will Antworten, Arschloch. Sofort. Grüezi zurück bei Fallout 4. Wir werden uns jetzt da der Quest widmen, beziehungsweise für die Kinderkrippe werden wir jetzt diese Siedlung freiräumen. Und ich hab keine Ahnung, was wir dann später machen werden, aber wir gehen das jetzt einfach einmal so ganz leger an. Ganz auf gemütlich. Nein, Preston, da ist noch was, schau. Warte mal, da sind sie ja. Sehr gut. Sehr fein. Das wär's. Oh, das war jetzt knapp. Den Preston nicht anschießen. Schätze, die werden das nicht mehr brauchen. Nö, nicht unbedingt. Sehr interessante Haltung. Lass mich raten, die Bruderschaft und Supermutanten. Bingo. Warte, da draußen ist was. Supermutanten, Ghule und die Bruderschaft. Das kann geil werden. Wer stürzt als Erstes ab? Egal, wir machen jetzt einmal da. Kein Grund zur Sorge. Passt schon, Preston. Ist in Ordnung. Wir machen einmal da weiter. Du musst erst die Gegner ausschalten. Und ich hab gedacht, ich muss einschalten. Na gut. Da draußen geht die Party an und ich muss da mal dumm scheißen mit den, naja. Cool. Ich schaff's eh, Preston, aber ob du dabei sein willst, das weiß ich nicht. Du kommst mir zeitenweise so abwesend vor. Na, wie hängt es? Ah, schau. Oh, der ist nekrotisch. Wo läuft er hin? Der Gute. Nein. Er haut den Preston eine aufs Maul, das passt schon, dann haben wir da Zeit. Ja. Mensch, Preston. Oh, Preston liegt. Auch in Ordnung. Warte mal. Haben wir vielleicht... Ich probier's einmal. Boah, der ist schnell. Okay. Was ist im dritten Stock? Nix. Oh. Hallo, mein Freund. Mädel, du sollst da auf sein Kopf schießen und nicht unbedingt da jetzt an auf Dings machen. Ach Gott, ich sage es dir. der Verwest. Ich bin ein Trottel, ich muss in das Zimmer noch eini. Vertrockneter Malpinsel, Group Kellerschlüssel. Oh. Na, den Ranz hätt ich ja glatt übersehen. So. Mein Gott, na. Oh. Dasselbe Spiel, dasselbe Debakel. Bam, bam, bara, bara, bam. Baram, baram, bam. Wer weiß, wie lange die hier schon eingesperrt waren. Du, sicher einige Jahre. Schau, wie schee das do liegen. Zombie-Bastard! Oh, verdammt! Wilde Ghule! Aber. Ich glaub. Bin ja eh da, Preston, jetzt scheiß di net an. Hast du das? Wir haben Gesellschaft. Schon vorbei. Nach all den Jahren. Ja, nach all den Jahren. Du sagst es, mein Freund. Und es wird net besser. Oh. Geschafft. Nemme ma aa alles mit. Da is nix. Mann, wir wirbeln echt eine Menge Staub auf. Das braucht ma net unbedingt. Mei. Ja, wir sind da soweit fertig. Aber das wollt ich jetzt eigentlich gar net machen. Egal. Vorerst werden wir diesen da machen. Und uns einfach mal dem Massaker da hinten widmen, jenes ich persönlich doch bevorzuge. Oder wie man heutzutage sagen würde, I prefer. Wieder Power-Rüstungen. Was is denn jetzt schon wieder abgestürzt? Die Bruderschaft. Wett nur. Mann, ich tät mir mal Gedanken machen. Wann ich die Bruderschaft bin, gell? Wann ich da a höcheres Viech nicht mehr sicher. Na, oder? Ah, na. Na, wo is denn beide da? Ich würd mir mal irgendwann mal Gedanken machen, wann die permanent abstürzen. Das muss ja a Vermögen kosten. Oder die haben a gute Allzeitversicherung, man weiß es net, gell? Das is halt immer so a Sache. Wow. Also das zahlt sich mal aus. Ad Victoriam! Was? Spatentaktorium? Na bitte, Gorsche heißt. Also na, Spatenklaptoriums, das hat er gesagt, genau. Da keine Ahnung, was er damit meint, aber pff, scheiß drauf. So. Macht keine Gefangenen! Was? Keine Gefangenen machen? Aber sowas gibt. Ja, wann's wollt, zieh ich euch gern das Bratgeschirr da übern Deckel. Preston, aus dem Weg, du Pfeifen. So. Einmal. Niemanden am Leben! Ach so, der feuert seine Kollegen an. Na, das is natürlich, ja, das nenn ich natürlich die Impertinenz des Blödsinns. Ja, mir is grad danach. Ich muss ehrlich gesagt gestehen, für mich hat sowas, gell, ganz a eigene Romantik. Zwar jetzt net die Falloutsche Romantik, aber ich find so kleine Häfen saugeil. Ich weiß net warum. So. Hui! Es ist nur eine Frage der Zeit, bis ich dich finde. Was? Also das Gebäude hat einen zweiten Stock, oder? Ich warne dich. Ich habe den strikten Befehl, tödliche Gewalt anzuwenden. Wen willst denn du warnen, du Zack? Es bringt nichts, sich zu verstecken. Gebe Entwarnung. Ah, da geht's auch in den zweiten Stock. Eigentlich in den ersten. Hui! Du hast bestimmt deine Gründe, aber für mich sieht das nach Schrott aus. Ja, wieso? Ich laufe mit Schrott um und um. Was ja per se net heißen soll, dass ich das kritisier, wenn ich mit dir um und um lauf. Du alter Botschen. Naja. Unser Preston, die alte Göre. Oh. Wie konnt ich nur?